Moien, hei si mer bei engem Minecraft. Den huet och elo ugefaangen. D'Hein hat mer es jo scho gewisen. Gi mer vum Konferenzraum 3, okay, op de Gniessel, Dir dach Konferenzraum 3, den 2 an den 1. 3 ass natierlech gréissten an dann gi mer elo mol op eis Baustell. Ech hu schonn zwou, dräi Saache preparéiert. Ech hat jo Zäit genuch och. Dat heiten ka sinn, dass et eventuell elo net definitiv ass, dass mer vläicht och nach eng Kéier eng aner Baustell ginn, nach en anere maachen, net méi wéi ze Biisst, awer dat gesi mer. Wat awer scho mol hei esou gebaut ginn ass, gi mer einfach mol kucken, wéi se mol unzefänken. D'Leit hu jo näischt dogéint, wa mer hei eraginn. Eng Fackel mat Radstone, eng Radstone an, huhu, wonner, wonner, wonnerschéin. What the fuck? Gesäit dat geil aus. Hopp, zum Moment zit. An dann rëm hei erof. Hey. Këschten kucke mer natierlech net, dat geet eis een ale Mummeschiss. What the fuck ass dat do? Moment. Okay, Power-Modus. Dann, what the hell? Oh. What the fuck ass dat doten dann? Lauter Fässer mat Saachen. What the... Oh, all Respekt Jongen, Dir hutt gutt geschafft. Jo, an hei hënnen ass eng Minn. Oh, das ist schon wieder. Ups, lafen wir mal op. Hei hu mer dann abzumaachen. Ein Atrium, cool. Nice. Wéi gesot, ech hunn näischt dogéint, dass ech hei mol ronderëm kucken an. What the fuck, what the fuck, what the fuck, Beien. Hm. Ja, ja, ja. Gesäit schéin aus. Ah, den Tiermchen do. Äh. Ech weess jo, ech weess wéi ech schlecht gess erakomm sinn. Jo, ech war schon an dengem Turm dobannen. Kuck mol ob ech Wat doten dann? Do hunn ech verschidden Saachen sech geännert. Gi mer den Wee ran wéi ech virdrun erakomm sinn, also lescht Kéiers erakomm sinn, net virdrun. Ah, eng ah, hei ass him säin klengen léiwen. Hei, hei sinn ech lescht Kéiers erakomm. Jo, ran an dann eraus. Well elo huet en se e bësse geännert, dass ech net méi weess wéi ech do erauskommen. Dat ass och esou richteg verzwéckt. Oh cool. Nice. En Zombiehäerd. Wéi gesot, hei hu mer wierklech wonnerschéin geschafft. Ech kann nëmme soe Respekt Jongen. Ech gi ech giff elo sou de Witz man, besser hätt ech et awer och kéinte man, mee nee. Wonnerschéin, wonnerschéin. En Drop am Buedem, Beien, Kürbisse a sou weider a sou weider. A wéi gesot, ech weess net, ka sinn, dass mer vläicht vun deem Server hei erofplënneren. Jo, wollt ech vläicht opnennen, obwuel ech hei laanscht ka goen. Ech si mer net sécher, wat mer maachen. A wann, da kucke mer, wéi mer wat maachen. An jo, lafe mer elo mol nach bei déi aner. Wat déi haut nach alles Schéines geschafft hunn. Dat do ass een wonnerschéinen Tuerm. Mäin natierlech gëtt méi schéin. Gëtt mer gesot. Dann hu mer nach déi aner Haiser hei. Hei. Hm, dat ass nach am Bau. Mol ouni eppes duerch d'Hand. Hm, ech weess net, déi äh, komm, huel mer mol d'Schwäert an de Grapp, kléng, kléng da gesäit besser. Was ist dat fir komesch Geräischer? Warum ass schon näischt hei erwëscht? What the hell? Wou hunn déi dann alles hei? Da, do gesitt der do, dat si Minecraft-Profien, wann, loosse mer esou soen, experimentéiert Minecraft-Spiller. Par rapport zu mir. Ech hoffen, ech lo net hei verlafen. Ah nee. Ech hu ganz laang schonn net méi um heite Server gezockt. An ech kann hinnen och nëmme Merci soen, dass se mech matspille loossen oder matmaache loossen. Nice. Okay, irgendwas mit Wasserkraft, cool. Turm und dann noch hei nach. Keng Ahnung wat se hei wëlles hunn ze maachen, mee ähm, Weidefläche ass net ginn, loosse mol esou soen. Ech mengen hei hate mer schonn eng Kéier gesinn, hei, jop. An dann, wéi gesot, dat heiten ass alles wahrscheinlech geschwënn net méi do. Sieht och cool aus. Hei kann man bei d'Mo bäiziehen. Ech hunn och eng kleng Mo bäiziehfarm. Oder loosse mer esou soen, déi misst normalerweis nach do sinn. Mal hei. Wow. Dat ass alles mat Vize Beast méiglech. Keen normale Minecraft, mee en besseren. Dann lafen wir lo mol bei mein klengt Räich. Da kucken wir mol. Op wat der do gesitt. Wonnerschéin gemaach, kann een nëmme soen. Do wéi mol erwänt, dat komescht Geräisch, tippen ech nach emol drop, dass dat iergendeppes mat dem mat dem Wasserkraftwerk do ze dinn hätt. Do sinn ech och scho e puermol gestuerwen. Jo, hei hu mer mäi klenge Living Room mat engem Fornazo, mat enger Bank a mat, jo. Déi an déi dote Këscht, déi gi mat, wa mer sollen op een anere Server plënneren. Er hat gesot, huelt mol mat hei, komm erof an eng, wou ech, jo, an eng Lavaquell, loosse mer esou soen, wou ech ëmmer erëm regelméisseg Lava ofgebaut hunn. Dann hu mer hei eis Iewen, do gesitt der, do hunn ech mer relativ vill Iewe gemaach fir wat an fir wat ze maachen, net dat doten, net dat doten, sondern wou ass se elo, wou ass se elo, wou ass se elo, wou ass se elo, hei dran, déi doten, 100.000 Millioune Stécks hunn ech do gemaach oder si gemaach ginn. Wonner, wonnerprächteg. Ech hat och mol nach Baubauer gehat, 3, 4, 5 Stéck, déi ech gekillt krut. Ech hat do alles mol mat voller Kéi, déi si gekillt ginn. Hm, just nach 4. Hei hat ech och mol alles voller Schwéngercher, wat ass domadder gemaach ginn? Si si gekillt ginn. Merci Jongen, dass der dat gemaach hutt. Oh, hei hunn ech Schof, do, do sinn se net dru gaangen. Komesch. Hénger hat ech och mol méi gehat. Dat heiten hu se mer och gelooss. Hei hunn ech mer och e bësse méi gemaach fir herno fir Bicher ze maachen. Hei si Muerten oder Wuerzelen, gesitt der jo, déi gi mat. Ech hunn déi scho e puer agepaakt, ech brauch net de ganze Stock do matzehuelen, ee Stack geet duer normalerweis. Dann hu mer hei d'Gromperen, dann hu mer hei de Mais. Apropos. An dann hu mer elo hei eng do feele Saachen. Merci Jongen, dass der mer se ofgeraumt hutt an net weider geplanzt hutt. Wéi dat war. Déi Planzen hei, déi maachen, ass fir kuerz meng duerchgaangen, déi gi Fiedem an aus x Fiedem kritt der Woll. Ech mengen 12, nee 9 Fiedem gëtt Woll. Dann hu mer hei natierlech den Wues, den Huewer, egal wéi et heescht. An dann, wat mer nach maache ginn, mir ginn direkt pennen, dass mer dann herno am Dag da kënne spillen. Dat war da lo mol déi éischt Folleg. An da mat der zweeter Folleg, géif ech soen, fänke mer dann d'nächst Kéier un. Da gesi mer. Wat mer bauen, ech weess scho wat ech baue wëll, an dann vu mir en Have a nice day an.